Inoe ci bayangkan. Ci taingat na ngon tanyoe atau syedara geutanyoe nyang seuteut umu tanyoe, malah leubeh muda bak geutanyoe. Uroe nyoe ka geuwoe bak Allah. Ya kan? Hana geumiliki keuhidupan lagée tanyoe jalani kan? Hana lé kan? Ata nyang hana lé bak gobnyan na bak tanyoe kan? Andai jih tanggab aju tanyoe kana santeuet umu sigoe ka lheueh maté ngon nyan, tanyoe ka geubi udeb lé Allah yo. Sehingga, ya, ngon hana geubi udeb lé, tanyoe mantong geubi. Kana meucéh beuleueh maté geubi, geupeupanyang keu saban di. Nyoe kan? Man pakon harôh tapakai. Hana sadar. Jadi, uroe nyoe tugas inti jih percepat kesadaran yang pasti geutanyoe penyesalannya. Artinya percepat penyesalan ini.